ס'האלט מיט די גמרא דף נ ו עמוד א', די משנה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש לכ' sponsor רבי צבי אידא פאלמאן לעילוי נשמת זיין טאטע רבי זייער זישע בן רבי משה אירי עליו השלום. די הייליגע משנה, ואלו טריפות העוף, we're done מיט די בהמות, pretty much, מ'גייט אנהייבן יעצט רעדן וועגן פייגלעך. so די זענען טריפות ביי א פייגל, נקיבת הוושט, א לאך אין די food pipe, די ושט, ופסיקת הגרגירת, אדער טאמער מ'האט דורכגעשניטן די wind pipe, so די טרייפות פון די די ושט איז שוין געשטאנען דף מ בית עמוד א' לגבי א בהמה, איז פשוט אז ס'איז די זעלבע זאך גייט אנגיין ביי א פייגל as well, just like אלע טרייפות וואס גייט אן ביי א בהמה. די תנא רעכנט אויס די טרייפה ביי די פייגל, even though בדרך אגב מיט די פסיקת הגרגירת פון די wind pipe וואס דארט איז דא א חידוש. ווייל ס'וואלט געווען א הוה אמינא צו זאגן היות די די life פון די פייגל איז סאך קלענער פון א בהמה, מען זעט אז ס'איז גענוג צו מאכן כשר די פייגל מיט איין סימן versus א בהמה וואס מ'דארף שניידן ביידע, אויב אזוי קען זיין אז די פייגל זאל ווערן א טרייפה אפילו אויב ס'איז דא א לאך אין די wind pipe אליינס, אפילו ס'איז נישט דורכגעשניטן געווארן. ממילא לאזט אונז הערן ניין, א פייגל איז exactly אזוי ווי א בהמה לגבי דעם, ס'ווערט א טרייפה נאר טאמער ס'איז געווען דורכגעהאקט רוב פון די קנה, סתם א לאך אין די קנה אין די wind pipe וועט נישט זיין קיין פראבלעם. הכתה חולדה על ראשה, טאמער א rat אדער א weasel האט געשלאגן אויפן קאפ, now actually ס'מיינט דווקא מיט די ציינער, דורך די נעגלעך וואלט געווען א שאלה פון דריסה וואלט געווען א פראבלעם, טאמער ס'איז געווען any פלאץ אין די כנגד כל החלל וואלט עס געווען א פראבלעם, so מ'רעדט וועגן בייסן אויפן קאפ, מקום שעושה בו טריפה, א פלאץ ווי ס'מאכט א טריפה דאס איז אקעגן די קרום, די layer, די cartilage פון די brain, אדער ניקב הקרקבן, די קרקבן איז די פלאץ ווי די פייגל שלינגט, ווען ער שלינגט גייט אראפ די עסן פון די food pipe אראפ צו די זפק, די זפק איז דארטן, ס'ווערט די ברייטע פון די ושט ווערט עס connected צו אזוי ווי א food sack לאמיר עס רופן, וואס דארט גייט אריין די undigested food, פון דארט גייט עס ווייטער און it goes through די קרקבן ווי ס'הייבט אן צו ווערן גע processed, די אייבערשטער האט אריינגעלייגט אזא acid וואס די אייבערשטער האט געמאכט א נס אז ס'פראסעסט די עסן אזוי קען די בהמה לעבן. ניקבי הדקין, טאמער עס האט דורכגעלעכערט די קליינע intestines, איז די אלע פעלער איז די פייגל א טרייפה. וואס וועט זיין אז נפלה לאור, טאמער די פייגל איז אריינגעפאלן אין פייער, ונכמרו בני מעיה, די אינעווייניגסטע קישקעס זענען געווארן פארברענט און ממילא זענען געווארן אזוי צוזאמגעצויגן מען קען זען אז עפעס איז געשען צו דערמיט, און נאכדעם וואס ס'איז געפאלן אין די פייער, it jumped off די פייער, און ס'איז געבליבן לעבן, מען האט עס גע'שחט'ן און מען מאכט עס אויף, מען זעט דא איז עפעס א change דארטן, די internal organs are off colored. איז אם ירוקים טאמער די נייע color איז גרין, פסולים איז עס פסול, ס'וועט זיין א טרייפה, אם אדומים טאמער ס'איז רויט, כשרים איז עס כשר. דרסה, אויב האט ער געסטעפט אויף די בהמה, וטרפה בכותל אדער עס אריין געוואקט אין די וואנט אריין, או שריצצה בבהמה אדער ער האט צוקוועטשט די בהמה, די אלע פעלער דארף מען חושש זיין אז קען זיין ס'דא צובראכענע איברים די spinal cord און אזעלכע זאכן, ומפרכסת, ס'שאקלט זיך נאך, ס'לעבט נאך, ושהתה מעת לעת, ס'האט געלעבט 24 שעה, ושחטה און ס'האט געלעבט און נאכדעם האט עס געשחט'ן, כשרה איז עס כשר. נאר בענין אריינפאלן אין פייער, איז דא א פלא'דיגע תשובה, א famous מעשה, די תשובות פון חתם סופר, סימן צדיק ד'. ס'איז דאך געווען א מעשה מיט א פייגל וואס איז אריינגעפאלן אריין אין א טאפ פון מילך אדער פיטע, און ס'איז געשטארבן אין די טאפ. so again, די פייגל איז אריינגעפאלן פון שטייענדיגע position אריין אין א טאפ, און ס'איז דארט געשטארבן. האט א גרויסער רב גע'פסק'נט אז ס'איז א פראבלעם פון בשר בחלב, בשר בחלב איז אסור בהנאה. נאכדעם האט דער תלמיד חכם דער רב געכאפט אז ער האט געמאכט א גרויסע טעות, ווייל בשר בחלב איז דווקא א פראבלעם ביי א בהמה, ביי א פייגל איז עס נאר א איסור מדרבנן, אויב אזוי איז טאקע אסור באכילה אבער עס איז נישט אסור בהנאה. אבער נאכדעם האט ער decided ווייסט מיט דעם אלעם איז נאך אלץ אסור בהנאה, ער האט גוט גע'פסק'נט, טאקע אסור אלץ בשר בחלב איז נישט קיין issue, אבער עס איז נאך אלץ אסור אלץ אבר מן החי, ווייל ווען די פייגל איז אריינגעפאלן נאך געווען לעבעדיג, it disintegrated somewhat, ס'איז אריינגעגאנגען אביסל אריין אין די מילך, אויב אזוי איז א פראבלעם אלץ אבר מן החי. דער חתם סופר האט געהערט דערפון, האט ער זיך געדינגען, ווייל אפילו אויב עס איז נישט קיין פראבלעם, ער האט געהאלטן אז מיט דעם אלעם איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל אבר החי, א לעבעדיגע זאך, געבט נישט ארויס קיין בליעות, געבט נישט ארויס קיין flavor. טאמער יא, יעדע מאל דו שטעקסט אריין, אדער דיין רעבעצן שטעקט אריין די פינגער אריין אין א טאפ צו טשעקן טאמער ס'הייס, וואלט געדארפט זיין אבר מן החי. האט ער געברענגט א ראיה, ס'קען נישט זיין אז ס'הייסט אבר מן החי, so א לעבעדיגע זאך געבט נישט ארויס קיין בליעות. אויב. וואס? ווענדט זיך, I don't know your relationship with both of them, so hopefully they're both good. על כל פנים, די אבר מן החי איז נישט אסור בהנאה, אבער עם כל זאת איז אסור צו געבן פאר א גוי וואס איז דא די ער טאר אויך נישט עסן קיין אבר מן החי. איין second, למעשה האט ער מיקל געווען ס'איז נישט קיין אבר מן החי, און ממילא איז נאר אלץ בשר בחלב, מעג מען עס געבן פאר א גוי, ס'איז נישט אסור בהנאה, ווייל ס'איז נאר א דרבנן'דיגע הלכה, go ahead, וואס דו ווילסט זאגן. קודם כל, אויב ס'שטעקט אריין, it's for a split second. This sat in there. קען זיין אז. מ'קען עס גלייך גלייך ארויסנעמען. קען זיך אלעס גלייך ארויסנעמען. איך ווייס נישט וואס די מציאות איז געווען. Also קען אפשר זאגן that the skin, the makeup of a human קען זיין איז אנדערש ווי א פייגל. ביידע disintegrate. ס'דא איינע פון די וועגן ווי זיי האבן באגראבט אין פארשידענע פלעצער, they heat it up to crazy degrees and just evaporates like very quickly. די רוב פון די body איז דאך וואסער, so eventually כ'ווייס נישט percentage wise, pro rata, כ'ווייס עפעס. but טאמער ס'וואלט געווען א issue וואלט געווען ווען איינער ווען מ'לייגט אריין א טויטע מענטש אין וואסער וואלט זיכער געדארפט זיין א פראבלעם, זעט נישט זעט נישט אויס ווי ס'איז א ווי ס'איז א issue, ס'איז א אנגענומענע זאך נישט קיין issue. Okay, צום לערנען די משנה אז א פייגל וואס א weasel האט געביסן, פאנט he doesn't like talking about rats, ער וואלט בעסער געוואלט רעדן וועגן א weasel, טאמער ס'האט געביסן אויפן קאפ ס'האט דורכגעלעכערט די cartilage פון די מח, די outer layer פון די מח איז עס א טרייפה. וויאזוי קען מען וויסן טאמער די קרום של מח איז געווארן דורכגעלעכערט? so רב ושמואל ולוי דאמרי האבן אלע געזאגט, וויאזוי ווייסט מען טאמער מ'קען עס בודק זיין טאמער ס'איז כשר אדער נישט? מכניס ידו לפנים, ער לייגט אריין די פינגער אריין אין די מויל פון די פייגל, ובודק און ער push ט upwards towards די מח, און ממילא גייט מען זען ס'איז דא אזא palate, די מויל איז א palate, ער push ט ארויף און אזוי קען ער זען, so טאמער ס'גייט ארויסקומען brain matter פון די לעכער דארט ווי די weasel האט עס געביסן, און מען ווייזט ביז ווי טאמער ס'קומט ארויס דעמאלס טרייף איז א טרייפה ווייל מ'האט מורא, לכאורה איז דער קרום של מח איז דורכגעלעכערט געווארן, ואם לאו טאמער ס'קומט גארנישט ארויס כשרה איז עס כשר וואס דאס דאס איז proof אז ס'האט נישט דורכגעלעכערט. זאגט די גמרא הניחא דאס איז זייער גוט מאן דאמר אז לויט די שיטה וואס האלט אז עד דמינכב קרמא תתאה אז אויב א בהמה איז נישט קיין טרייפה סתם טאמער מ'האט דורכגעלעכערט די outer layer פון די brain, ס'דארף זיין מ'זאל דורכלעכערן די inner cartilage as well, די קרום התחתון, די inside one, אויב אזוי טאמער ס'איז דורכגעלעכערט געווארן די outside אליינס איז נישט קיין טרייפה, ממילא די פייגל וועט זיין כשר, outside איז זיכער געווען א לאך, אבער היות inside איז גארנישט ארויסגעקומען, אויב אזוי די inside layer איז נאך גאנץ. אבער אלא למאן דאמר ס'איז דא א שיטה וואס האלט אז אינכב עילאה אף על גב דלא אינכב תתאה אז טאמער די די outside layer איז דורכגעלעכערט געווארן אפילו די inside איז געבליבן גאנץ, עט עס אויך זיין א טרייפה, אויב אזוי this test doesn't help you, ניחוש זאל נאך אלץ דארפן מורא האבן דילמא עילאה אינכב תתאה לא אינכב, קען זיין די upper layer די outside layer איז טאקע געווארן דורכגעלעכערט אבער די inside layer איז נישט דורכגעלעכערט געווארן, אויב אזוי דאס איז די reason פארוואס די דזשוס קומט נישט ארויס, די מח matter קומט נישט ארויס, so ס'איז נישט קיין proof אז ס'איז נישט געווארן קיין טרייפה. זאגט די גמרא אי איתא דאינכב עילאה אויב ס'איז אמת אז די outer layer איז דורכגעלעכערט געווארן, תתאה, ביסט גערעכט, ס'וועט נישט ארויס leak ען סתם אזוי פון די inside layer, אבער תתאה אגב ריככיה מיפקע פקע, היות מיט די pressure וואס ער לייגט אריין די פינגער דארטן, מיט די additional pressure פון די human touch, דאס עט ש ס'איז אזוי soft עט עס יא דורכלעכערן ס'עט עס ארויספושן, ממילא קענסטו אננעמען טאמער די outside layer איז דורכגעלעכערט געווארן עט עס דורך שיסן מיט דעם וואס ער לייגט אריין זיין פינגער, ווייל אסאך מענטשן נוצן די תירוץ פארוואס מען לערנט נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מען קומט נישט צו א שיעור, ס'קומט אן שווער, מען קען נישט דאווענען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מען קען נישט אזוי ווי גמילות חסד, פארוואס? נאך אביסל pressure גייט די brain איז gonna burst, ס'גייט פלאצן, אבער דא זעט מען מען נעמט נישט אן אזוי, מען דארף נישט אזוי מורא האבן, don't worry, טאמער ס'איז נישט דורכגעלעכערט you should be fine, it won't burst so fast. אמר זעירא, האט זעירא געזאגט, אין בדיקה לחולדה, ס'העלפט נישט קיין בדיקה צו א פייגל טאמער די weasel האט עס געביסן, מפני ששיניה דקות, ווייל די ציינער זענען זייער דין און ממילא קען זיין אז די brain matter איז thicker ווי די לאך, עט עס נישט ארויסקומען, טאמער ס'איז אזעלכע שפיציגע ציינער, עט עס נישט קענען דורכפושן. פרעגט די גמרא וכי שיניה דקות מאי הוי, אפילו עס איז זייער קליין אבער עפעס גייט דאך ארויסקומען יפשוט, עט עפעס ארויסקומען, אמר רב אושעיא, מפני ששיניה דקות ועקומות, ס'איז צוויי זאכן, סיי ס'איז זייער דין און סיי ס'איז crooked, ממילא אפילו אויב די ניקב הקרוב טאמער די layer איז דורכגעלעכערט געווארן, עט עס נישט ארויסליקען ווייל ס'איז נישט aligned, ס'איז נישט straight, אויב אזוי איז סאך שווערער ס'זאל ארויסקומען, אויב אזוי איז נישט קיין גוטע טעסט. כי סליק לנהרדעא, ווען זעירי איז ארויפגעגאנגען צו נהרדעא, ווייל בדרך כלל שטייט די לשון עליה ווען מ'גייט קיין ארץ ישראל, זעט אויס אז ער איז געווען אין א צווייטע, לאמיר זאגן פומבדיתא, און איז געגאנגען כיוון ארץ ישראל און איז געגאנגען אויף די direction איז אדורך געפארן נהרדעא רופט מען עס נאך אלץ אן עפעס א לשון פון עליה. איז שלח להו האט ער געשיקט צו די רבנים וואס זענען געבליבן זיצן אין בבל, דברים שאמרתי לפניכם, די ווערטער וואס איך האב געזאגט פאר ענק אז ס'העלפט נישט קיין בדיקה פאר א פייגל וואס א weasel האט געביסן, טעות הם בידי זאלט עטס וויסן ס'איז א טעות. ברם, די אמת איז, כך אמרו משמיה דרבי שמעון בן לקיש, אזוי האט מען געזאגט אין נאמען פון רבי שמעון בן לקיש, בודקין לחולדה, אויב א חולדה א weasel האט געביסן א פייגל, גייט מען עס בודק זיין ביד דורך אריינלייגן די פינגער אין די מויל מען גייט ארויפפושן, אבל לא במסמר נישט מיט א screw, ווייל מיט א screw האב איך מורא די screw אליינס וועט מאכן די לאך ממילא דאס זאל מען נישט טון. רבי יוחנן אמר אף במסמר אז אפילו א screw קען מען אויך נוצן, מען האט נישט מורא עס וועט ווערן א לאך וועגן די screw. ובפלוגתא זאגט די גמרא די מחלוקת פון רבי יוחנן און ריש לקיש איז אויך א מחלוקת פון תנאים דרבי יהודה ורבי נחמיה. חד בדק בידא, איינער פון די צוויי האט געמאכט א בדיקה ווען א חולדה ווען א weasel האט געביסן א פייגל האט ער אריינגעשטעקט די פינגער אין די מויל, און חד בדק במחטא און איינער האט עס בודק געווען מיט א needle. איז מאן דבדק בידא, אמר ליה, דער וואס האט געזאגט אז מען זאל עס טשעקן מיט די האנט האט געזאגט צו למאן דבדק במחטא צו דער וואס האט עס געטון מיט די needle, עד מתי אתה מכלה ממונו של ישראל, ווי לאנג נאך גייסטו גייסטו מכסה זיין, גייסטו אוועקנעמען געלט פון כלל ישראל, in other words, די גמרא גייט אננעמען אז ס'איז א טרייפה שלא כדין און ביסט מחמיר מער ווי מ'דארף, אויב אזוי נעמסטו אוועק געלט פון כלל ישראל. אמר ליה מאן דבדק במחטא למאן דבדק בידא, דער וואס האט בודק געווען מיט די needle האט צוריק געזאגט צו דער וואס טשעקט מיט די הענט, עד מתי אתה מאכיל ישראל נבילות, ביסט טאקע זייער שיין מיקל, אבער טאמער ס'איז טרייפה, ביסטו מאכיל כלל ישראל פאר טרייפות האסטו גארנישט אויפגעטון. פרעגט מען נבילות? נבילה איז something else, והא שחיטה היא? למעשה שחיטה saves from נבילה, אפילו אויב ס'איז א טרייפה, די פאקט מ'האט עס גע'שחט'ן ווערט עס אויס טרייף ווערט עס אויס נבילה, so וויאזוי קענסטו עס אנרופן נבילה? אלא סתם טרייפות, נאר מסתמא גייסטו זאגן ס'איז טרייפות, פארוואס שמא ניקב קרום של מח האבן מורא ס'איז דורכגעלעכערט געווארן די outer layer פון די מח, היות די ציינער פון די חולדה זענען זייער דין און זייער crooked, אויב אזוי גייט עס זיין גייט מען נישט גייט עס גארנישט ארויסרינען, קומט אויס רבי שמעון בן לקיש האלט אזוי ווי די תנא וואס האלט מ'קען נישט בודק זיין מיט א needle, רבי יוחנן האלט אזוי ווי די תנא וואס האלט מ'קען יא בודק זיין מיט א needle. so ווען די גמרא האט געזאגט אז מחלוקת אמוראים איז אזוי ווי די מחלוקת פון תנאים איז really נישט exactly און גם לגמרי גלייך, פארוואס? ווייל די תנא וואס האלט מ'טשעקט מיט א needle, זעהן מיר פון די גמרא דער תנא האט געהאלטן נאר מיט א needle נישט מיט די הענט, דער וואס האלט מיט די האנט האט געהאלטן נישט מיט די needle, אבער רבי יוחנן האט געהאלטן אזוי ווי דער תנא מיט איין זאך, מ'קען עס אויך טשעקן מיט א needle, אבער ער דינגט זיך מיט דעם ער האט געהאלטן מ'קען טשעקן אפילו ביד, אבער די תנא האט געהאלטן מ'קען נישט טשעקן ביד. זאגט די גמרא איך וועל דיר ברענגען א ראיה, דתנן דרבי יהודה הוא דבדק בידא, איך וועל דיר ברענגען א ראיה אז רבי יהודה דער תנא וואס האט געטשעקט מיט די הענט, דער תנא האט זיך געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון בן אלעזר אומר משום רבי יהודה, אז בודקין לחולדה א weasel wound פון א פייגל טשעקט מען ביד מיט די הענט אבל לא במסמר נישט מיט א לאגל, נישט מיט א נאגל, וואס וועט זיין נשברה עצם טאמער די ביין פון די skull איז געווארן צובראכן איז עס א טרייפה, אף על פי שלא ניקב קרום של מח, even though ס'איז נישט דורכגעלעכערט די layer פון די מח, זעהסטו פון די רישא פון דעם ברייתא אז רבי יהודה איז דער וואס האלט מ'דארף עס טשעקן ביד אבער נישט דורך א נאגל, נישט דורך א screw אדער א needle. תסתיים האסטו טאקע א גוטע ראיה, רבי נחמיה האלט אז מ'דארף עס טשעקן מיט א needle. so ס'איז אמאל געווען א רב וואס איז נישט געווען אזא גרויסע תלמיד חכם, ווען מ'האט אים געפרעגט א שאלה ער האט נישט געוואוסט די תירוץ, האט ער אלעמאל גע'פסק'נט לחומרא, טרייפה. און eventually איז אנגעקומען עפעס א גרויסע תלמיד חכם, ער געהערט פון דער רב אז ער פסק'נט אלעמאל לחומרא, ער האט אים געוואלט מוכיח זיין אויף א שיינע אופן, אדער איך קען אייך דערציילן א מעשה, זאגט ער sure, אדרבה, דאס איז אמאל געווען א דארפישע איד א גרויסע עם הארץ, ער האט כסדר געהאט שאלות, און ער פלעגט דארפן אריינפארן צו די גרויסע שטאט צו פרעגן די רב די שאלה. עס איז אדורך א שטיק צייט, און דער איד, דער דארפישע איד קומט שוין נישט אן צום רב פרעגן קיין שאלות, גייט אדורך 6 חדשים און eventually he tracks down און ער איז דא צוריק, הילד איננו, דער בחור איז דא, ער גייט פרעגן א שאלה. דער רב was surprised, זאגט ער, איך האב נישט קיין פראבלעם, איך האב דיך שוין אזוי לאנג נישט געזען. זאגט ער, איך וועל זאגן דער רב די אמת, איך האב געהאט א חבר, א גוטער חבר האט מיר געזאגט, וואס מוטשעסט דיך יעדע וואך ארויפצוגיין צום רב מיט דיינע שאלות, ס'דא א simple technical test, מען קען וויסן טאמער א שטיקל פלייש איז א טרייפה אדער נישט. וואס איז די טעסט? די תורה זאגט, בשר בשדה טריפה, טאמער ס'דא טרייפה אין פלייש, לכלב תשליכון אותו ווארפט מען עס פאר די הונט. אויב אזוי, ווארפט די פלייש פאר א הונט, אויב ער גייט עס עסן, ווייסט ער ס'איז א טרייפה. טאמער עסט עס נישט, איז עס נישט קיין טרייפה. ווער איז, די פסוק זאגט דיך א עצה. brilliant. ערלעדיגט. און ס'איז אזוי אנגעגאנגען, אזוי האב איך געטון. פרעגט מיר אויף אלץ זייער פיין און וואויל, אבער אויב די סגולה ארבעט, אויב די עצה ארבעט, what happened now? פארוואס ביסטו צוריקגעקומען? זאגט דער דארפישער איד, וואס זאל איך טון, דער הונט איז א גרויסע מחמיר. אלעמאל איז אלעס טרייפה. זאגט דער תלמיד חכם צו דער רב דעם עם הארץ, דו הערסט וואס דער דארפישער איד זאגט? דער הונט איז אלעמאל א מחמיר. איז ער מיינט ארויסברענגען, אזוי ווי מ'זאגט דא, עד מתי אתה מכלה ממונו של ישראל, מ'קען נישט אלעמאל מחמיר זיין, א קונץ פון א רב איז צו זיין א מיקל. נאר בשעת כ'האב געהאלטן מיטן שרייבן די מעשה, האט ר' דוד שמיל, רופט אריין א local, איינער פון די local גרויסע רבנים רופט מיך אן, און איך merge אים אריין צו ר' דוד שמיל און איך דערצייל אים די מעשה. פיין, זאג לאמיך דיר צוריק דערציילן א מעשה. זאגט ער אזוי, ס'איז אמאל אנגעקומען א אינגערמאן מיט א שאלה צו א נייע דיין. די רב call ט דיר ביי די שאלה? ניין, די רב האט מיר געפרעגט עפעס אנדערש. נישט קיין שאלה הלכה, איך האב נישט גענומען קיין שימוש, אפילו נישט די שימוש וואס מ'רעדט וועגן ר' דוד שמיעל, אבער ער האט מיר עפעס געפרעגט. שוין, א ביזנעס שאלה האט ער מיר געפרעגט. על כל פנים, זאגט ער, ס'איז אמאל אנגעקומען א איד צו א נייע דיין, א תלמיד חכם, אבער ער האט נישט געוואוסט אזוי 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 גוט, און ער האט גע'פסק'נט אויף די פלייש אז ס'איז טרייפה. okay. אפאר טעג שפעטער איז דער יונגערמאן וואס האט געפרעגט די שאלה פון די נייע דיין אנגעקומען צו די דעברעצינער רב. געשמועסט מיט אים, זאגט ער אים די שאלה וואס ער האט געהאט פאר די נייע דיין, זאגט דער דעברעצינער רב ס'איז כשר. זאגט דער אינגערמאן, במחילת כבוד תורתו, איך וויל מיך נישט חס ושלום דינגען מיט דער רב, אבער איך האב געפרעגט די שאלה פאר די פון דער נייע דיין, און ער האט מיר גע'פסק'נט אז ס'איז טרייפה. okay, דער דעברעצינער רב איז נישט נתפעל געווארן, הייבט אויף די טעלעפאן, ער רופט אן דער דיין, און ער פרעגט אים, פארוואס איז די וואס איז די מקור מחמיר צו זיין? זאגט ער, איך וויל גארנישט זאגן פארן דעברעצינער רב, אבער ס'איז א אפענע רמ"א. okay, דער רמ"א, דער דעברעצינער רב נעמט ארויס א שולחן ערוך, גייט דורך די גאנצע הלכות טריפות צו whatever ס'איז, און ער רופט צוריק דעם נייע דיין, רבי לעבן, איך האב געטשעקט און איך האב גארנישט געטראפן, איך ווייס נישט וועלכע רמ"א דו רעדסט וועגן. זאגט דער אינגערמאן שעמעדיגערהייט, דער רמ"א איז אין יורה דעה סימן ל"ד סעיף ב', דער רמ"א שרייבט דארטן בפירוש און בזה הלשון, מי שאינו בקי יטריף בכל ענין, דער וואס ווייסט נישט די הלכה זאל מחמיר זיין ממילא you don't have a problem. זאגט ער פארן דעברעצינער רב איז דער רמ"א נישט נוגע, פאר מיך איז דער רמ"א געווען נוגע ממילא האב איך מחמיר געווען. עד כאן. ס'איז א בו ביום מעשה. היינט, היינט, בו ביום. okay, זאגט די גמרא הא גופא קשיא. וואס? היינט געשען. דו קענסט יעצט טון מיט דעם וואס דו דארפסט. זאגט גמרא הא גופא קשיא, לכאורה איז דאס א סתירה. אמרת זאגסט אנהייב אז בודקין לחולדה ביד אבל לא במסמר. מ'קען טשעקן די, מ'טשעקט א wound פון א weasel מיט די האנט אבער נישט מיט א נאגל. אלמא אית ליה בדיקתא, מ'קען עס טשעקן און טאמער מ'זעט אז ס'איז גאנץ וועט עס זיין כשר. והא דתנא נאכדעם זעט מען אין די ברייתא אז נשברה העצם טאמער די skull איז געווען צובראכן איז די פייגל א טרייפה אף על פי שלא ניקב קרום של מח, even though די skull די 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 cartilage איז נישט געווארן דורכגעלעכערט, אלמא לית ליה בדיקתא זעט מען קען עס נישט טשעקן די פייגל גייט אלעמאל זיין א טרייפה, קומט אויס די ברייתא זיך סותר מיניה וביה, די גמרא סיפא אתאן לעוף של מים, ווען מ'רעדט וועגן א duck צו א קאטשקע אזא סארט זאך, הואיל ואין לו קרום מ'האט נישט קיין cartilage, ווערט עס א טרייפה דורך א קליינע לאך, ס'דא א לאך אין די skull ווערט עס automatically א טרייפה. פרעגט די גמרא, אין לו קרום סלקא דעתך גייסט זאגן א chicken א א א פיש א duck האט נישט קיין skull האט נישט קיין cartilage, אלא נאר וואס דען, כ'זאג א פייגלדיגע קאטשקע איז א טרייפה even though ס'נישט דורך די מח, הואיל וקרומו רך די cartilage פון די brain איז זייער זייער דין, אויב אזוי טאמער ס'איז געווען א בייס דארט און eventually גייט עס באקומען א לאך, ממילא טאמער די skull האט אפילו א tiny לאך איז עס שוין א טרייפה. אמר ליה רב נחמן לרב ענן, I'm very shocked. מר אמר שמואל בדק בידו ומכשיר. די רבי האט מיר געזאגט אז שמואל ער האט געזען ווי שמואל האט בודק געווען און ער האט מכשיר געווען א פייגל וואס די weasel האט עס געביסן. פארוואס? ווייל די קרום של מח איז געווען גאנץ. והנה חברין אמר, אונזער חבר הנה האט געזאגט אז רב בדק בידו ומכשיר, רב האט בודק געווען מיט די הענט און ער האט מכשיר געווען. והתנא לוי, לוי האט אבער געזאגט אין דער ברייתא אז אלע טרייפות שמנו חכמים בבהמה, אלע טרייפות פון א בהמה, כנגדן, בעוף איז אויך א טרייפה, ביי א פייגל איז אויך א טרייפה. נאך מער, יתר עליהן עוף, די פייגל האט נאך א טרייפה מער פון די בהמה, אז נשברה העצם טאמער די skull was cracked, אף על פי שלא ניקב קרום של מח איז עס אויך א טרייפה. ביי א בהמה וואלט עס נישט געווען קיין טרייפה ביז ס'וועט דורכגיין די קרום של מח. אבער זעהן מיר אין די ברייתא, א פייגל ווערט א טרייפה ווען מ'צוברעכט די skull אליינס אפילו אויב מ'האט נישט דורכגעלעכערט די קרום של מח. פארוואס האט שמואל בודק געווען און רב בודק געווען צו זען טאמער ס'דא א לאך אין די מח? should have been פסול א טרייפה anyway אפילו טאמער די קרום של מח איז נישט דורכגעלעכערט געווארן. אמר ליה האט רב נחמן געענטפערט ההיא די ברייתא וואס לוי האט געלערנט רעדט זיך בעוף של מים הואיל ואין לו קרום, מ'רעדט פון א duck היות ס'האט נישט קיין קרום של מח, אויב אזוי מיט א לאך אין די skull ווערט עס שוין א טרייפה. פרעגט די גמרא אזוי ווי פריער אין לו קרום סלקא דעתך ס'האט אינגאנצן נישט קיין cartilage, אלא נאר וואס דען, ס'איז א טרייפה, הואיל וקרומו רך היות ס'איז זייער זייער soft, א קליינע לאך אין די skull גייט שוין מאכן א לאך, ממילא די second ס'האט א לאך אין די skull איז עס שוין א טרייפה. האי תרנגולתא דהוה בי רב חנא, ס'איז געווען א chicken וואס איז געווען ביי רב חנא, שדרא לקמיה דרב מתנא, און מ'האט געשיקט די שאלה צו רב מתנא נאכדעם וואס מ'האט עס גע'שחט'ן, צו טשעקן וואס די דין איז. נשברה העצם ולא ניקב קרום של מח הואי, די skull was cracked, אבער די קרום של מח איז נאך געווען גאנץ, ואכשרה רב מתנא האט געזאגט אז ס'איז כשר. אמר ליה האט רב חנא געזאגט צו רב מתנא, אה איך פארשטיי נישט, והא תנא לוי טריפות שמנו חכמים בבהמה כנגדן בעוף, אז די טריפות פון א בהמה איז די זעלבע זאך אויך א טריפה ביי א פייגל, יתר עליהן עוף אז נשברה העצם טאמער די skull איז cracked אף פי שלא ניקב קרום של מח איז עס שוין א טריפה, אויב אזוי שטייט בפירוש אז ס'וואלט געווען א טריפה פארוואס פארוואס ביסטו מיקל פארוואס האסטו געזאגט אז די chicken איז כשר? אמר ליה האט רב מתנא געזאגט התם דארט רעדט מען בעוף של מים הואיל ואין לו קרום, פרעגט די גמרא די זעלבע קשיא, אין לו קרום סלקא דעתך, אלא אימא הואיל וקרומו רך since ס'איז זייער soft ממילא eventually גייט עס באקומען א לאך, so יענע סארט קאטשקעס ווערן טאקע א טרייפה just מיט א לאך אין די skull. א duck. א chicken איז נישט קיין עוף של מים און א duck איז יא עוף של מים. רב ששת בדק בשומשא, ווען ס'איז געווען א לאך דארט אין די skull, מ'האט געוואלט וויסן טאמער ס'איז א שטארקע לאך, טאמער ס'איז נאך די קרום של מח, האט ער פלעגט עס אויפהייבן צו די זון צו check ן טאמער מ'קען זען, יא imagine טאמער דער וואס נעמט ביי די eclipse, ביי די שטארקע eclipses האט מען געהאט שטארקע שווארצע זאכן, און מען קען טאמער א קליין, טאמער ס'האט געהאט א קליינע לאך וואלט די זון דורך געשיינט וואלסט געקענט זען. so האט ער אויפגעהויבן די קרום של מח, האט עס געלייגט אקעגן די זון, טאמער ס'איז געווען א לאך וואלט די זון דורך געשיינט דורך די זאך. רב יימר בדק במיא, רב יימר האט עס בודק געווען במים, וויאזוי האט עס בודק געווען במים? האט ארויסגענומען אלע brain matter, ער האט אריינגעלייגט וואסער, אויב ס'האט גע leak ט האט ער געוואוסט אז ס'איז דא א לאך. א צווייטע פשט איז, ער האט אריינגעלייגט אביסל וואסער דורך די לאך פון די skull, פון די ביין פון די פון די פון די פון די פון די skull, דורך די קרום של מח, און נאכדעם האט ער גענומען די וואסער און ער האט געקוקט אויף עס, טאמער ס'איז געווען discolored, טאמער ס'איז געווארן ווייס, האט ער געוואוסט ס'איז דא brain matter אריינגעמישט ממילא האט ער האט וואלט ער מחמיר געווען. ס'דא וואס נוצן די בדיקה אויכעט ביי תותים, ביי strawberries, וואס הייסט, מ'נעמט א גרויסע שיסל, מען וואשט אויס די strawberries אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און נאכדעם נעמט מען די וואסער, מען זיפט דורך די וואסער. טאמער טרעפסטו ווערים אויף וואס בלייבט דארט on top פון די זיפ ווייסטו you have a issue, so וואש עס אויס נאכאמאל. און די זיפט דורך די וואסער נאכאמאל until you find the water to be clean, טאמער די strawberry איז גאנץ, right? If there's no entry, there's no entry wound, די exit wound, טאמער strawberry איז גאנץ קען מען לכאורה מיקל זיין. אבער אין באבוב איז דא א מלמד אין בארא פארק, ער געלערנט מסכת מלקות מיט די קינדער, און האט ער געהייסן איינער פון די קינדער זאל קויפן א גאנצע package פון strawberries, גיי צו די store, קויף פריש, יעצט, נעם אראפ די shelf א זאך פון strawberries. האט אויסגעטיילט א strawberry פאר יעדע איינער, און מ'האט געהייסן בודק זיין. איינער האט געטראפן זיבן ווערים, איינער האט געטראפן אכט ווערים, ביז מ'האט איבערגעוואקט, מ'האט געטון די עצה ביז ס'איז געווארן אינגאנצן clean. אבער על כל פנים דאס איז די וועג ווי אזוי מ'קען טון hands on learning אן גרויסע screens ווי פארשידענע אנדערע מענטשן פירן זיך צו טון. על כל פנים, זאגט די גמרא ווייטער, רב ששת בדק בשמשא, רב יימר בדק במיא, רב אחא בר יעקב בדק האט עס בודק געווען אין ו' עמוד ב', בגילי דחיטי, האט אריינגעלייגט דארטן א ווייצל, אזא שטרוי פון א ווייצל, און ער האט עס דורכגעלייגט, ער האט געזען טאמער ס'ווערט stuck אין א לאך, ווייסט ער ס'איז דא א לאך. אמר רב ששת, הני אווזי דידן, אונזערע קאטשקעס, כעוף של מים דמיין, since they're so soft, אויב אזוי האבן זיי א דין אזוי ווי א קאטשקע פון די וואסער, און ממילא ווערן זיי א טרייפה, אפילו אויב ס'איז נאר דא א skull fracture, ס'איז נישט דא קיין פראבלעם מיט די קרום של מח, איז עס שוין א טרייפה. ס'איז אזוי soft, מסתמא וועט עס זיין א טרייפה. אין בית יוסף אין יורה דעה שרייבט ער, based אויף די רמב ם, די ראש און די טור, אז אלע מיני קאטשקעס וואס אונז האבן, סיי די גרויסע סיי די קליינע, זענען included אין די דין פון ר' ששת, זיי האבן א דין אזוי ווי די עוף של מים, ס'איז ממילא אפילו אויב ס'איז נישט קיין duck, סתם א קאטשקע, סתם א chicken, לכאורה וואלט based אויף די מחבר וואלט געדארפט זיין א דין טאמער ס'דא א לאך אין די skull עס וועט שוין זיין א טרייף. נעקסטע פאל, ס'איז געשטאנען אין די משנה נפלו לאור טאמער ס'איז אריינגעפאלן די chicken אריין אין די פייער און ס'האט זיך פארברענט דארטן די קישקעס, אויב זיי ווערן גרין איז עס פסול, אויב זיי ווערן רויט איז עס כשר. אמר רבי יוחנן משום רבי יוסי בן יהושע, שיעור יריקתן כשיעור נקיבתן, וויפיל דארף ווערן גרין וויפיל דארף ווערן discolored, אזוי גרויס אז אויב ס'וואלט געווען א לאך וואלט עס געמאכט א טרייפה. מה נקיבתן במשהו, אזוי ווי ביי א לאך איז די שיעור במשהו, א קליינטשיגע לאך ווערט שוין א טרייפה ביי די קישקעס, אף יריקתן במשהו, אויב אזוי אויב ס'ווערט אביסעלע גרין, אפילו במשהו ווערט עס אויך א טרייפה. בעא מיניה רב יוסף בריה דרבי יהושע בן לוי מרבי יהושע בן לוי, so דער זון רב יוסף דער זון פון רבי יהושע בן לוי האט געפרעגט פון זיין טאטע רבי יהושע בן לוי, וואס וועט זיין היריקה כבד כנגד בני מעיים מאי, די liver אויף איין זייט touch ט עס די קישקעס, אויב אויף יענע זייט איז די liver געווארן גרין, וואס איז די הלכה? אמר ליה האט ער געזאגט טרייפה איז א טרייפה, פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, ולא יהא אלא ניטלה, זאל עס נאר זיין אזוי ווי טאמער מ'האט ארויסגענומען די liver, אונז האבן געלערנט אין די משנה טאמער האט מען ארויסגענומען די לעבער איז נאך אלץ כשר, טאמער ס'איז געבליבן לאמיר זאגן א כזית, אויב אזוי זאל די זעלבע זאך דא זיין, אויב ס'איז געווארן גרין אזוי ווי א כזית, דעמאלס וועט עס זיין א טרייפה, אבער טאמער ס'איז ווייניגער ווי א כזית, זאל עס נישט זיין קיין פראבלעם. אמר רבא האט רבא געזאגט, כיוון שהיריקה כבד כנגד בני מעיים, היות די liver וואס איז נאנט צו די קישקעס איז געווארן גרין, דעמאלס by default בידיעה שנפלו לאור ונחמרו בני מעיים, אז די קישקעס איז געווארן פארברענט איז טרייפה ממילא איז עס א טרייפה, אין other words, ס'ווערט נישט קיין טרייפה וועגן די לעבער וואס איז געווארן גרין, נאר די פאקט אז די לעבער איז געווארן גרין מיינט דאס אז די inside איז געווארן גרין און דארט איז שוין די שיעור אפילו במשהו. אין other words, ס'איז נישט קיין סיבה, ס'איז א סימן. ס'איז א סימן אז inside איז געווארן פארשימלט. so מ'רעדט וועגן רבי יוסי, רבי יוסף בריה דרבי יהושע בן לוי, די גמרא זאגט אין בבא בתרא דף י עמוד ב', famous מימרא אז אמאל איז רבי יוסף, דער רבי יוסף ברבי יהושע בן לוי איז קראנק געווארן און געווען unconscious. און ער האט זיך אויפגעוועקט האט רבי יהושע בן לוי די טאטע אים געפרעגט וואס האסטו געזען אויבן? האט ער געזאגט עולם הפוך ראיתי עליונים למטה ותחתונים למעלה. יא די מענטשן וואס אויף די וועלט זענען זיי אראפגעקוקט אויף זענען דארטן זייער חשוב, די מענטשן וואס זענען דא זייער חשוב זענען דארט זייער פשוט. זאגט די גמרא, האט דער טאטע געענטפערט, רבי יהושע בן לוי געענטפערט, עולם ברור ראית, האסט גוט געזען, ס'איז נישט געווען פאר א פארדרייטע זאך, דארט איז די עולם האמת, די עשירים וואס זיצן דא אויבן אן, דארט זענען זיי שפלים, דארט זענען זיי זייער שוואך. די עניים וואס זיצן דא behind זענען דארט זייער חשוב. איינער האט מיר געזאגט אז פארוואס ביי וואס איז די חשיבות פון א מצוה טאנץ? דאס איז די איינציגסטע פלאץ ווי מען געבט נישט קיין קרעדיט פאר איינער וואס איז א גביר. סתם אזוי אין בית מדרש ווי מען גייט, any event, אלעמאל כבוד פארן גביר. ביי מצוה טאנץ, טאמער ביסטו א בעל החסד, טאמער ביסטו א בעל צדקה, טאמער ביסטו א תלמיד חכם, לויבט מען דיך אויס. סתם פאר האבן געלט אין די bank account גייט זיך קיינער נישט חנפ'ענען צו דיר, קיינער גייט דיך נישט אויסלויבן. ס'דא actions וואס מען טוט, דאס לויבט מען אויס. על כל פנים, מיט די צייט אז אמאל איז רבי איציקל פשעווארסקער אריינגעקומען אין בית מדרש, און האט זיך אוועקגעזעצט אינמיטן פון בית מדרש, זענען די עסקנים צוגעגאנגען, רבי, דו דארפסט דאך גיין אויבן אן. האט ער געזאגט, listen, ווייסט דאך, איך ווייס דאך נישט וואו איך שטיי, אין עולם הפוך ראיתי, ס'איז עליונים למטה תחתונים למעלה, כ'וועל זיצן אין די back, כ'וועל דארפן זיין אין די front וועט מען מיך איבערדרייען, כ'וועל זיצן אין די front, כ'וועל דארפן זיין אין די back, I'll end up upside down, דא אינמיטן ווייס איך, I can't go too wrong, די impact וועט נישט זיין אזוי שטארק, ממילא וויל איך דא זיצן פונקט אינמיטן. רבי שמעון בן לוי הוה ליה ההיא תרנגולת, רבי שמעון בן לוי האט געהאט א chicken, וואס איז געווען א שאלה טאמער איז געווארן א טרייפע וועגן פייער. שדריה לקמיה דרבי אלעזר הקפר בריבא האט זיך געשיקט צו די גרויסע רבי אלעזר הקפר געווען די גדול הדור, ער האט אים געפרעגט די שאלה צו פסק'ן וואס איז די הלכה. אמר ליה האט רבי אלעזר הקפר געזאגט צו רבי שמעון בן לוי, יריקין הוו די קישקעס זענען גרין און ממילא אויב די קישקעס זענען גרין, ואכשרה איז עס כשר. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, והא אנן תנן צו מ'לערנט אונז משנה פונקט פארקערט, ירוקין טאמער ס'איז ווערט פון א ברי גרין, פסולין איז עס פסול, יא וויאזוי וואלטן אונז געטראכט א burn ס'ווערט גרין איז פשט ס'איז פארשימלט, right רויט וואלט געמיינט א פרישע, גרין וואלט שוין געמיינט א infection, so ס'שטייט פסולין איז עס פסול, so האט ער געענטפערט לא אמרי אז ווען ס'ווערט גרין אז ירוקין איז פסולין אלא בקרקוון ביי די פלאץ ווי די עסן גייט אריין, בלב ביי די הארץ ובכבד און ביי די לעבער, זיי זענען naturally רויט, if they change over צו גרין, דעמאלס איז א סימן פון א מכה. די קישקעס וואס זענען naturally גרין, אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם אז די תרנגול איז געווען גרין, דאס איז די natural color, it's not א issue. Now even though ס'האט זיך אפשר געטשעינדזשט די color פון צו א different kind גרין, ווילאנג ס'איז גרין איז עס okay, ווילאנג גרין בלייבט גרין אפילו ס'איז darker א אנדערע shade of green איז נאכאלץ okay, ווילאנג רויט בלייבט רויט אויך נישט קיין פראבלעם, אבער ווען ס'ווערט פון גרין רויט אדער פון רויט גרין דעמאלס וועט עס זיין א טרייפה. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, באלו בני מעים אמרו, ווען האט מען געזאגט, וועלכע קישקעס האט מען געשמועסט אז ס'ווערט גרין איז א טרייפה, בקרקוון, דארט אין פלאץ ווי די עסן גייט אריין, בלב ביי די לעבער וכבד, און ביי די לב ביי די הארץ וכבד ביי די לעבער וואס זיי זענען naturally רויט, אויב ס'ווערט גרין איז עס א פראבלעם. so ס'איז קלאר געווארן, איברים וואס זענען רויט וואס זענען געווארן גרין וועגן א burn איז א טרייפה. די גמרא פארקערט, זאכן וואס זענען naturally גרין און זיי ווערן רויט פון א burn איז אויך א טרייפה. רבי יצחק בר יוסף הוה ליה ההיא תרנגולא געהאט א chicken וואס איז געווארן גרין פון וואס האט זיך געטשעינדזשט די colors פון פייער. שדריה לקמיה דרבי אבהו האט ער געשיקט די chicken צו רבי אבהו זאל פסק'נען, ואמר ליה און ער האט געזאגט אדומין הוו זיי זענען רויט און ממילא וטרפא איז עס א טרייפה. פרעגט גמרא והא אנן תנן אדומין איז כשרים, אמר ליה האט רבי אבהו געענטפערט אדומין שהוריקו רויט וואס איז געווארן גרין וירוקין שאדומו אדער גרין וואס איז געווארן רויט דעמאלס איז טרייפה, אבער ולא אמרו אדומין אז ס'איז כשר, כשרים אלא בלב בקרקוון ובכבד ווייל זיי זענען naturally רויט, אויב אזוי איז יענץ די ריכטיגע color. אמר רב שמואל בר חייא אמר רב מני, אדומין שהוריקו, א זאך וואס איז naturally געווען רויט און ס'איז געווארן גרין פון א burn, ושלקן מ'האט עס אפגעקאכט, גוט געקאכט, וחזרו ואדומו זיי זענען צוריק געווארן רויט, כשרים זענען כשר. פרעגט די גמרא מאי טעמא, פארוואס טאקע? ווייל קוטרא עייל בהו, די smoke inhalation, די smoke וואס האט דארטן ארומגענומען, האט עס געמאכט טשעינדזשן די color, און אזוי ווי די וואשסט אראפ די smoke, גייט עס צוריק צו די natural color, פשט איז, די real color וואס ס'איז, איז די original color, ממילא איז עס נאך גוט. אמר רב נחמן בר יצחק אף אנן אומר, יעצט קען מען אויך זאגן די זעלבע סברא פונקט פארקערט, איז אדומין שלא הוריקו, אז טאמער ס'איז געווען רויט וואס זענען נישט געווארן גרין, ושלקן, נאכן קאכן והוריקו זענען זיי יא געווארן גרין, again, ס'איז געווען רויט, ס'איז נאך אלץ רויט, מ'האט עס אפגעקאכט איז עס געווארן גרין, טרייף איז א טרייפה, מאי טעמא? ווייל איגלאי בהרסייהו, ס'איז קלאר געווארן די בושה, די בושה איז יעצט ארויפגעקומען, אין other words, באמת זענען זיי גרין געווארן, נאר די smoke האט עס פארדעקט און די וואסער האט אראפגענומען די שמוץ, ממילא איז עס יעצט געגאנגען צו די real color וואס איז יעצט גרין, so it's די opposite of די natural color, ממילא איז עס א טרייפה. אמר רב אשי, הלכך, היות די smoke, די אפוואשן נעמט אראפ די smoke and brings out its true colors, לא ליכול איניש אלא בשלקא, א מענטש וואס האט א פייגל וואס איז אריינגעפאלן אין פייער, פאר דו גייסט עס עסן זאלסטו עס גוט אפקאכן אין הייסע בריעדיגע וואסער, עסטו זען וואס די real color איז, טאמער ס'העט זיך טשעינדזשען עסטו וויסן ס'איז א טרייפה. זאגט די גמרא אבער ולא מ'דארף נישט מאכן די טעסט. פארוואס אחזוקה ריעותא לא מיחזקינן ס'האט א חזקה, ווילאנג ס'נישטא קיין proof אז עפעס האט זיך דא געטוישט, קענסטו דיך פארלאזן אז דאס איז די ריכטיגע color. אויב ס'איז געשען, דו זעסט דא א change, you have to deal with it. אבער טאמער נישט, דארפסטו עס נישט גיין special אפקאכן צו וויסן טאמער ס'איז די ריכטיגע color אדער נישט. דער טז, די טורי זהב ברענגט דאס לגבי א שאלה, ס'איז דאך דא ביי א מראה, א מראה פון טומאה, וואס ס'קען זיך טוישן במשך הזמן, ס'איז אמאל דא א שמאטע וואס איז דא א מראה טומאה, דאס קען זיך טוישן במשך הזמן, און די שווער, די ב"ח, האט געהאלטן, even though יעצט זעט עס אויס גרין אדער ווייס, קען זיין ס'וועט פארטריקענט ווערן, עט זיך עס טשעינדזשען, קען זיין מ'דארף ווארטן מ'זאל קענען מברר זיין טאמער ס'איז. א רויטע color אדער א גרינע color. זאגט די טורי זהב, איך זעה דא פון די גמרא אז מען דארף נישט חושש זיין, קען זיין ס'גייט זיך change ן, דו זעסט וואס דו זעסט יעצט, if there is no reason to think it's gonna change, קענסט דיך פארלאזן אויף דעם און ער דינגט זיך מיטן שווער און ער וויל מיקל זיין. שטייט ווייטער אין די משנה, דרסה, אויב א מענטש האט געסטעפט אויף די קאטשקע, וטרפה בכותל, ער האט עס אריינגעוואקט אין די וואנט אריין, אדער ער האט עס צוקוועטשט, און ס'וואקט נאך ארום און ער געווארט א מעת לעת, ס'איז נאך מפרכס, איז עס כשר, ס'איז דורכגעלעבט 24 שעה איז עס כשר. אמר רבי אלעזר בן אנטיגנוס משום רבי אלעזר ברבי ינאי, אחת זו ואחת זו, סיי טאמער מ'האט געסטעפט אויף איר, סיי טאמער מ'האט עס געווארפן אויף די וואנט, סיי טאמער מ'האט צוקוועטשט די בהמה, אפילו ס'איז אדורך א מעת לעת, צריכה בדיקה דארף מען נאכאלץ האבן א בדיקה צו מאכן זיכער אז די שדרה איז געבליבן גאנץ, that the spinal cord is still intact. So, טאמער ס'האט געלעבט א מעת לעת איז דאס proof אז קיין ריסוק איברים איז נישטא, ווייל אזוי האבן חזל באקומען הלכה למשה מסיני, אז א בהמה אדער א פייגל וואס איז דא ריסוק איברים קען נישט לעבן קיין 24 hours, אבער קען זיין ס'דא א צווייטע טרייפה, קען זיין ס'קען נאך לעבן 11 חדשים, ממילא איינמאל דו מאכסט עס אויף דארפסטו בודק זיין צו מאכן זיכער די שדרה איז געבליבן גאנץ, און אזוי אויך אז רוב ribs זענען געבליבן גאנץ נישט געווארן קיין טרייפה. ואלו כשרות באוב, זאגט די הייליגע משנה, די מכות זענען כשר ביי א פייגל, זיי ווערן נישט קיין טרייפה. נקבה הגרגירת, האבן די wind pipe באקומען א לאך, אבער ס'נעמט נישט ארום רוב פון די קנה, או שנסדקה, ס'האט באקומען א slice from top to bottom, הוכתה, ס'האט באקומען א ביס חולדה על ראשה פון א weasel אויפן קאפ, במקום שאינו עושה טריפה, אויף א פלאץ וואס מאכט עס נישט קיין טריפה איז אויך כשר. ניקב הזפק, טאמער די זפק איז די פלאץ וואס connect זיך צו די ושט, און די עסן וואס איז נאכנישט געפראסעסט גייט דארטן אריין דורך די ושט. רבי אומר, רבי זאגט אפילו ניטל, אפילו מ'האט אוועקגענומען די גאנצע זפק איז עס אויך כשר. ווייל די מפרשים מיינט זאגן right away עס מיינט נישט נישט אוועק מ'האט אוועקגענומען די גאנצע זפק. Obviously מ'לייגט אריין עסן ס'איז נישטא קיין זפק, די עסן גייט אריינפאלן אין די בויך אריין, גייט עס זיכער זיין א טרייפה, ער קען נישט אזוי לעבן, נאר ס'מיינט צו זאגן ס'איז דאך רוב פון עס איז אוועקגענומען געווארן איז נאך אלץ כשר. יצאו בני מעיה ולא נקבו, טאמער ס'איז געווען א prolapse, ס'איז ארויסגעגאנגען די קישקעס, זענען ארויסגעקומען אינדרויסן אבער ס'האט נישט באקומען קיין לאך, נשתברו גפיה האבן די ביינער פון די פליגלעך האבן זיך צובראכן, נשתברו רגליה האבן די פיס האבן זיך צובראכן, נמרטו כנפיה האבן מ'האט ארויסגעשלעפט די גרויסע פעדערן איז נאך אלץ כשר. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אם ניטלו הנוצה האבן מ'האט ארויסגענומען די קליינע פעדערן דעמאלסט איז עס פסולה איז עס פסול, כ'מיין ס'הייסט down אז ס'פעלט אלע פעדערן, רבי יהודה האלט אז ס'איז אזוי ווי גלידה, it's basically אזוי ווי א peeled בהמה, אויב אזוי איז האט עס א דין פון א טרייפה. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, מעשה ברב סימאי ורב צדוק, שהלכו לעבר שנה בלוד, די צוויי גרויסע תנאים זענען געגאנגען באנייען די יאר, באנייען די, מעבר זיין די שטאט און צולייגן א חודש אין די שטאט לוד, ושבתו באונו, זיי האבן איבערגענעכטיגט אין די שטאט אונו, והורו בתרפחת כרבי בזפק, זיי האבן גע'פסק'נט ביי די דין פון א רחם, ביי א uterus, אזוי ווי די דין פון א זפק. די גמרא זאגט נישט וואס איז געווען די שאלה. So איבעיא להו, וואס האבן זיי וואס האבן זיי גע'פסק'נט? הורו בתרפחת, זיי האבן גע'פסק'נט ביי א רחם וואס מ'האט ארויסגענומען די איסור אז ס'איז א טרייפה, plus זיי האבן אויך גע'פסק'נט אזוי ווי רבי, כרבי בזפק להתירא, אז די זפק וואס מ'האט ארויסגענומען וועט זיין כשר אזוי ווי רבי האט געזאגט, או דילמא אדער קען זיין, הורו בתרפחת, זיי האבן גע'פסק'נט ביי א רחם להתירא אז ס'איז מותר כרבי בזפק אזוי ווי רבי האט גע'פסק'נט ביי זפק. In other words, זיי פסק'נען ביי א רחם לקולא אזוי ווי רבי פסק'נט ביי א זפק, אבל כרבי בזפק לא סבירא להו, אבער זיי דינגען זיך און זיי פסק'נען נישט לקולא לגבי די זפק. גמרא תיקו, ס'בלייבט א שאלה, כ'האב נישט קיין תירוץ, מ'קען נישט מכריע זיין וואס די ברייתא האט דא געמיינט צו זאגן, so ס'דא ראשונים וואס זאגן, וואס איז דאס א נפקא מינה להלכה אויב מ'פסק'נט אזוי ווי רבי אדער נישט, ווייל אויב רב סימאי און רב צדוק האבן געפסק'נט אזוי ווי רבי אז ניטלו הזפק גייט זיין כשר גייט מען אזוי פסק'נען הלכה למעשה, טאמער נישט גייט מען נישט אזוי פסק'נען, היות ס'בלייבט א ספק טאמער עס ניטל הזפק מספק גייט מען at least דארף מען מחמיר זיין. שטאמט די משנה, טאמער די זפק האט באקומען א לאך איז נישט קיין טרייפה. אבער צו האבן שוין געלערנט די פריערדיגע משנה, די ושט וואס האט באקומען א לאך, איז עס א טרייפה. נאר די צוויי זאכן ווערן linked צוזאמען, די ושט גייט אריין אין די זפק. היות it's very, די זפק איז עס נישט קיין פראבלעם, ביי די ושט איז עס יא א פראבלעם, where exactly איז די guidelines, ווי טשעינדזשט זיך עס פון ושט און ס'ווערט זפק. אמר רבה ואיתימא רבי יהושע בן לוי, גגו של זפק נידון כוושט. די upper layer ווי גייט האט א דין אזוי ווי די ושט אליינס, ממילא אפילו א קליינע לאך עט מאכן א טרייפה. היכא ווי exactly איז די דאך? אמר רב ביבי בר אביי, כל שנמתח עמו. די, נאר דאס לאמיר אימעדזשינען א ball מיט א קליינע פאדעם וואס קומט ארויס פון אויבן. So די זפק איז א ball, און eventually ווערט עס אזוי ווי א פיטום, ס'גייט ארויף און ס'ווערט און דארט קאנעקט זיך צו די ושט. So ווי לאנג ס'איז נאך רינדעכדיג האט עס דין אזוי ווי די זפק איז נישט קיין פראבלעם. איינמאל ס'ווערט אזוי שמאל, דעמאלס האט עס דין אזוי ווי די ושט. געשטאנען ווייטער די משנה יצאו בני מעיה האבן די קישקעס זענען ארויסגעקומען, די organs זענען ארויסגעקומען, prolapse, ס'האט נישט באקומען א לאך איז עס כשר. אמר רבי שמואל בר רבי יצחק לא שנו אז ס'איז כשר אלא שלא היפך בהן, טאמער ס'איז נישט געווארן איבערגעדרייט, אבל היפך בהן טאמער האט זיך עס איבערגעדרייט, די קישקעס are not in the right place, טרייפה איז עס א טרייפה. דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, הוא עשך ויחוננך, שטייט אין פרשת האזיני, די אייבערשטער האט דיך געמאכט און ער האט דיך אוועקגעשטעלט אויף דיין base, ער האט דיך אוועקגעשטעלט אזוי ווי ס'דארף צו זיין. מלמד לערנט מען ארויס פון דעם שברא הקדוש ברוך הוא כונניות באדם, די אייבערשטער האט געמאכט bases פאר יעדע אבר זאל ליגן אויף די ריכטיגע פלאץ, שאם נהפך אחת מהן, אינו יכול לחיות, וואס פארשידענע פון די bases אויב ס'דרייט זיך איבער, גייט די מענטש נישט קענען לעבן, לאמיר זאגן טאמער די איבערגעדרייטע קישקעס גייט גורם זיין מיתה, so טאמער זיך איבערגעדרייטע קישקעס פון די פייגל גייט עס זיין א טרייף. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא היה רבי מאיר אומר הוא עשך ויחוננך רעדט מען וועגן כלל ישראל, די אייבערשטער האט געמאכט די עם ישראל כרכא דכולא ביה, מיט אלע וויכטיגע זאכן וואס ס'דארף האבן, ממנו כהניו, ממנו נביאיו, ממנו שריו, ממנו מלכיו, שנאמר ממנו פינו ממנו יסד וגומר, אלעס וואס די אידן דארפן האבן איז אלץ דא פון די אידיש פאלק, מ'דארף נישט נעמען קיין פרעזידענט אין ארץ ישראל פון א גוי'אישע פאלק, אונז האבן אליינס מענטשן וואס זענען נשיאים, אונז האבן גענוג ראשי ישיבות, מ'דארף נישט האבן קיין scientists זאלן אונז זאגן חכמות, אונז האבן גדולי ישראל וואס קענען אונז לערנען די ריכטיגע זאך. א famous מעשה פון די גמרא, א אינטערעסאנטע מעשה. ההוא ארמאה דחזייה לההוא גברא, ס'איז געווען א מעשה אין רוים, איינער האט געזען ווי א מענטש דנפל מאיגרא לארעא איז אראפגעפאלן פון די דאך צו די ground, פקע כריסיה, זיין בויך האט געפלאצט, ונפק מעייניה און די קישקעס זענען ארויסגעקומען, so it was prolapsed. האסט אמאל געזען א prolapsed organ? שוין געזען מער ווי איינמאל, איך האב געזען ביי א stabbing האב איך געזען, literally די קישקעס אינדרויסן, אין אנדערע פלעצער קען ארויסקומען א organ קען ארויסקומען. על כל פנים, אתייה לבריה האט פקע כריסיה ונפק מעייניה. אתייה לבריה האט דער מענטש וואס האט געזען ווי יענער מענטש איז אראפגעפאלן געברענגט די געפאלענע זון ושחטיה קמיה, ער האט אים געשחטן אין front פון זיין טאטע. so imagine, דער מענטש איז יעצט אראפגעפאלן פון די דאך, his קישקעס איז on the floor, ברענגט ער זיין אייגענע זון, ברענגט די אנדערע מענטש דער געפאלענער זון, און ער שעכט אים אין front, אבער נישט נישט literally. באחיזת עיניים. סטעפאנסקי האט עס מסביר געווען, כ'מיין איך האב עס געשיקט, אזוי ווי היינטיגע צייטן איז דא א גרויסע קונץ פאר magicians צו מאכן, כאילו מען נעמט א box, א מענטש ליגט אין א box, די פיס שטעקן זיך ארויס פון איין זייט, די הענט שטעקן זיך ארויס פון די אנדערע זייט, און פירט עס דורך א גרויסע electric saw און ס'רוקט זיך אוועק צו די צוויי זייטן, וואס געשעט? ס'איז צוויי אנדערע מענטשן, right? דער front מענטש איז folded אויף א שטארקע אופן, ס'זעט אויס ווי ס'איז נאר א האלבע מענטש, און די אנדערע זייט איז נאר די פיס, זעסטו נאר די פיס, די קאפ ליגט באהאלטן אין די box, ממילא ס'איז געווען באחיזת עיניים, אבער דער מענטש פארשטייט זיך האט זיך גוט דערשראקן, אינגד ואיתנח, ער האט געגעבן א שריי פון ווייטאג, ער האט געגעבן א גרויסע קרעכץ, און ווען מ'שרייט וואס טוט מען? יא, מ'ציט אריין. עלן למעיני איז די קישקעס דורך דעם צוריק אריין אינעווייניג, און אזוי ווי ס'איז אריין אינעווייניג וחייטה לכרייסה האט ער צוגענייט די בויך און ער געבליבן לעבן. די בית יוסף נעמט ארויס אין יורה דעה פון דעם אז טאמער קען מען צוריק אריינלייגן די קישקעס אן קיין human interaction איז א חזקה ס'גייט צוריק ווילאנג ס'נישט איבערגעדרייט וועט עס זיין כשר, מ'וועט קענען מיקל זיין. מ'דערציילט אז ס'איז אמאל געווען א מ'האט געברענגט א קינד צו די ערשטע באבובער רב ר' שלמה, שלום עליכם ר' שלמה, welcome back פון ארץ ישראל. אבער ס'איז אמאל געווען א קינד מ'האט געברענגט צו די ערשטע באבובער רב ר' שלמה וואס די קינד קישקעס זענען געווען פארדרייט און די דאקטוירים זענען געווען אין ווין און די דאקטוירים האבן געזאגט מ'מוז מאכן surgery ס'נישטא קיין אנדערע option מ'מוז מאכן surgery ס'נישט מעגליך אויף א אנדערע אופן האט איז די ערשטע רב האט אים געגעבן א דערשרעק און עס straightened out און די דאקטוירים were so surprised וואס האסטו דא געטון? האט ער געוויזן די גמרא אז דורך די שרעקן קען די קישקעס ווערן צוריק אריינגעצויגן און ממילא קען מען ראטעווען, לאמיר אלס א ברוך הבא פאר ר' שלמה קומען פון א שמחה פון ארץ ישראל, לאמיר באדאנקן פאר מיין אפצושטעלן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער.